күшті билеп атқан жұп, міне бауырлар мен бажаларға бір қошемен соқ көрісер ағай. Қалған жұп бейді күшейпейін. Ал, құрметті, өнерпазда мен сіздерге айтып қояйын, бүгінгі тойда ортада өнерпаздардың арасында коррупция жүрмейді. Кем күшті билейді сол сыйлық алып, маған кел, анаған бірін жөрім бер, мынаған бірін жөрім бер, олай болмайды. Шындықты айту керек, кем билеп сол сыйлық алсын. Жібергені маэстро, екінші музыка. Современный музыкалары гына. Үшінші музыка, орысша музыка болсынша, орыс тыңдамайын көрекші, жібергені маэстро кепкен. Енді қазақша музыка болады. Қазақша билейміз кәне. Мінеке осындағы ортада билеп жатқан нар тұлғалы
қазақтың жігіттерінің құрметіне, қазақтың жігіттері айдығына болсын ғана. Ой, ғана! Құрметті екеуіне бір музыке, сәбірі мені музыке қоямыз.
Қайсы жоқ күшті келсіздер баға бересіздер. Келістік па? Келістік па? Ержан, намысты қолдан берме, түсіндің ба? Жібер қарам аяқты. Қош, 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 жүрді. Қош, жүрді, тұрайық. Қадамыз сізге.